studied ที่จะบันทึกยังครับบันทึกแล้วนะ Alright, so good morning everyone and welcome to my class English with me. So today we are going to study past verb was and were in negative form. You know negative sentence. นักเรียนรู้จักคำว่า negative sentence ไหม Do you know the negative sentence? We have got affirmative. Last 2 weeks we have learned affirmative sentence using was and were. No, affirmative. เป็นประโยคบอกเล่าในการใช้ was และ were นะครับส่วนวันนี้ we are going to study we are going to study past verb was and were in negative form. What is negative ประโยคอะไรครับประโยคอะไรนี่สัญลักษณ์ลบแสดงว่าเป็นประโยคเชิงลบนั่นหมายความว่าประโยคปฏิเสธถูกต้องประโยคปฏิเสธนะประโยคปฏิเสธ very good correct เดี๋ยวรับก่อนเพราะฉะนั้นมันง่ายเลยนะประโยคปฏิเสธในการใช้ was และ were was not okay and were อะไรครับ were not if you want to make it short form it's easy to become wasn't อันนี้หลักอะไรเป็นอะไร weren't no weren't wasn't and weren't was not and were not นะครับ was not and were not ทีนี้เราดูนะใช้ was with a singular we use were with a plural ทีนี้เรามาสร้างประโยคเหล่านี้เป็นประโยคปฏิเสธกันนะ Albert Einstein was not the only clever scientist นะไม่ใช่เพียงเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ฉลาดคนเดียวมีอีกหลายคนเหมือนกันที่ฉลาดพอๆกันเนาะnumber 2 a lot of children on the bus this morning รูปมันมีเยอะแต่เราลองสร้างประโยคนี้เป็นประโยคปฏิเสธหน่อยa lot of children we use was and we use were ใช้ตัวไหน was หรือ were ครับ there wasn't you see a lot of children which mean there's more than one so when we are talking more than one people or one things it's plural so we have to use ไม่ต้องเขียนในหนังสือใช่ไหมครับ we use were แต่สร้างประโยคแล้วนี่เป็นประโยคปฏิเสธกลายเป็น there weren't a lot of children on the bus นะ there weren't a lot of children on the bus ถัดไปข้อที่3ดู poor Brenda in a hurry Brenda กี่คนนักเรียน how many person here how many one นะนักเรียนยกมือที่เชื่อไม่เห็นเพราะว่าพอที่เชื่อไปหน้าเนี่ยมันไม่เห็นหน้านักเรียน1คนใช้ was หรือใช้ were Good morning teacher Good morning ใช้อะไรครับ was หรือ were was very good was แต่สร้างประโยคนี้เป็นประโยคปฏิเสธทำยังไงเอ่ย Poor Brenda was อะไร wasn't in a hurry Poor Brenda wasn't in a hurry เห็นไหมเป็นสร้างประโยคปฏิเสธก็คือ Brenda เนี่ยไม่ได้รีบที Number 4 my school snack very tasty ยากไม่อร่อย snack เป็นอะไรก็คือเป็นถุง1ถุงใช้อะไร was หรือใช้ were ครับใช้อะไร was หรือ were เห็นไหม1ถุงถ้ามี1ใช้ ใช้ was so my school snack wasn't very tasty ยากมันไม่อร่อยเนาะถัดไป Mike was or Mike were
Mike was or Mike were everyone Mike was or Mike were What? okay was กลายเป็น Mike wasn't the winner his scientist project wasn't really amazing เนอะสร้างประโยคนี้เป็นประโยคปฏิเสธเฉยๆนะ number 6 Dad and the kids it's more than one so we use was or we use were Word. were สร้างประโยคปฏิเสธหน่อยกลายเป็น wasn't or weren't Weren't. no number 7 they wasn't or they weren't in Venice last year they wasn't or they weren't They were. They weren't. they weren't or they wasn't They were. Weren't. okay that's a moment please Teacher. a moment please a moment please okay number 7 they weren't okay they weren't very good number 8 the chair Teacher? wasn't broken Teacher. yes can you hear me Bathroom. can you hear me Yes. okay number 8 the chair wasn't or the chair weren't the chair wasn't or the chair weren't the chair is only one chair so wasn't or weren't Teacher. yes May I go to the restroom? yes sure wasn't นะอันนี้เป็น wasn't okay wasn't broken because the man wasn't พี่เชื่อครับขออนุญาตเข้าห้องน้ำครับ yes wasn't fat นี่เรากำลังสร้างประโยคปฏิเสธกันนะ number 9 my parent it's more than one so we use weren't my parents weren't very proud of me number 10 she wasn't really tired after running the marathon in New York no marathon in New York number 11 the Walcotts no the Walcotts weren't เพราะว่าเป็นครอบครัวนะ weren't at work they weren't at a restaurant ไม่ได้อยู่ที่ทำงานและไม่ได้อยู่ที่ร้านอาหาร number 12 a man is only one man เนาะ they weren't สมมุติว่ามีผู้ชายอีกคนหนึ่งตรงนี้ก็กลายเป็น they wasn't any men reading a newspaper at the bus stop นะครับ number 13 my math teacher คุณครูสอนวิชาคณิต one teacher wasn't very busy this weekend เนาะ number 14 it wasn't the last day of school and Pete wasn't very happy นะครับ number 15 it wasn't her first time on plane and Lisa wasn't scared นะครับ number 16
my uncle Tom won okay wasn't a lorry driverเห็นไหมการใช้ wasn't and weren't in negative sentence is very easy okay was not and were not นะครับสร้างประโยคเหล่านี้เป็นประโยคปฏิเสธเพราะฉะนั้นคำว่า was และ were เนี่ยอย่างที่เชฟบอกว่ามันแปลว่าเป็น you คือรู้สึกอายุวันเนอะเป็นอยู่คือรู้สึกอะไรอีกนะสัญชาติได้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้น was แต่เราจะพูด was และ were ก็ต่อเมื่อมันเป็นอะไรสักอย่างที่มันเป็นอดีตนะเช่นที่เชื่อบอกว่าที่เชื่อเคยเป็นนักเรียนก็ต้องเป็น I was a student ที่เชื่อเคยอยู่กรุงเทพ I was in Bangkok นะสิ่งนี้มันเคยเป็นไม้ it was a wood อะไรประมาณนี้นะครับทีนี้ที่จะให้พวกเราดูวิดีโอเหล่านี้ถ้ามันอยู่ในรูปประโยคบอกเล่านักเรียนจะต้องสร้างประโยคเหล่านี้เป็นประโยคปฏิเสธโอเคไหมครับเรามาฝึกกันนะ was and were นักเรียนลองสร้างประโยคเหล่านี้เป็นประโยคอะไรครับประโยคปฏิเสธมาดูไหนแล้ว was และ were นะ was และ were ไหนไม่ใช่อันนี้ดูแล้วดูตัวนี้ถ้ามันมีประโยคบอกเล่านักเรียนสร้างประโยคบอกเล่านั้นเป็นประโยคปฏิเสธให้ทีเชอร์หน่อยนะดูว่าพวกเราจะทำได้ไหมนักเรียนดูประโยคนี้นะ They were in the savannah นะ Where they were in savannah ถ้าเราจะประโยคเหล่านี้เป็นประโยคปฏิเสธต้องไหมครับ There were they สร้างประโยคเหล่านี้เป็นประโยคปฏิเสธทำยังไงเอ่ย How do we form a negative sentence they อะไรครับ were หรือ were not they were not in the savannah นะถูกต้อง next คุณครูคำนี้เพลงอะไรครับเป็นเพลงในหนังที่ฉันไม่รู้เหมือนกัน How many trees were there they were one tree there was one tree there was no There were one tree there was one tree How do we form a negative sentence สร้างประโยคเหล่านี้เป็นประโยคปฏิเสธได้อย่างไร Teacher this movie is the Lion King Yeah how do we form this sentence into negative There wasn't one tree They wasn't one tree นะ They was not one tree ได้เหมือนกันOkay, next one. Was there a cheetah? Was there a cheetah? Did you see any cheetah there? Yes There was a cheetah This is a
Was there a cheetah? Yes, there was or no, there wasn't. There was. Yes, Yes, Ah, there was. If we Yes, want to make there this, if we want to make this sentence into negative, is here. No, there wasn't. Yes, there was. Next one. Was there a river? Yes, there was or no, there wasn't. Yes, there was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 . If we want to form this sentence into negative, it's here. No, there wasn't นะประโยคปฏิเสธและประโยคบอกเล่า Okay, this one. What animal were there? Were there? Yeah. There was. They were two giraffe. How do we form this sentence into negative? There wasn't, they weren't, or they were not. Again, can you do that again? There weren't, or there weren't two giraffe, or there were not two giraffe. Okay. Next. There's more to see than can ever be seen, more to do than can ever be done. There's far too much to take it in, but to find and flurry through. The sun rolling high, sapphire sky, each great and small, on the endless round. The circle of Was there a king? Yes. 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 There was. Yes, there was a king. Yes, there was a king lion. No? Oh, sorry. There was a lion king. A lion king, no? Okay, were there 6 monkeys? There wasn't. There wasn't one. There wasn't. There wasn't. There wasn't one. I think like no, there wasn't. There was one monkey. Is that correct? No, there wasn't. There was one monkey. Yeah. Ah, นะการประโยคนี้เป็นการสร้างประโยคปฏิเสธนะครับเป็นการสร้างประโยคปฏิเสธ
ออีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวที่จะมี There's Harry Potter. oh sorry what's that I just saw Harry Potter. yeah I think we did last time Yeah. okay one more video of was and were in negative sentence เนอะ in a negative sentence where is it it's not this one this one Yeah. What happened? How many numbers are there? How many numbers are there? We have a okay the kids were playing in the park can you make this sentence into negative please The kid wasn't playing. it's not wasn't weren't or were not the kids weren't playing in the park okay Okay. everyone the kids weren't playing in the park okay the girl wasn't crying or weren't crying The girl wasn't crying. correct okay the boy was playing or were playing The boy was playing. you see boys many boys The boys were playing. The boys were playing. okay the boy were playing with a ball so can you make this sentence into negative the boys The boys weren't playing with a ball okay the sun was shining or the sun were shining The sun was shining. yes the sun was shining can you ให้นักเรียนสร้างประโยคเหล่านี้เป็นประโยคปฏิเสธหน่อย the sun was อะไร The sun wasn't shining. the sun wasn't shining หรือ the sun was not shining เนอะ next okay the kids wasn't eating or the kids weren't eating pizza Kids weren't eating. yes the kids weren't eating pizza นับใช้ weren't เพราะว่า kids หลายคน two boys was laughing or two boys were laughing We're laughing.ใช้ word จะสร้างประโยคปฏิเสธทำยังไง the two boys The two boys wasn't laughing. weren't because two boys more than one so we use were laughing become two boys weren't laughing next the boy's hand so one hand wasn't working or weren't working very well Boy's hand wasn't working. wasn't เพราะว่ามือข้างเดียวเนอะถ้ามือสองข้างใช้ were มือข้างเดียวใช้ was
The drink was spilling or the drink were spilling The drink was spilling. สร้างประโยคเหล่านี้เป็นประโยคปฏิเสธทุกคนทำยังไงเอ่ย The drink wasn't or weren't The drink wasn't spilling. on the table เนอะ correct ถึงข้อ 10 นะ Okay the boy was or were flying in the The air boy was flying. The boy was flying. The boy was flying. จะสร้างประโยคนี้เป็นประโยคปฏิเสธได้อย่างไร The boy Wasn't flying. The boy wasn't flying ถูกไหม Yes the boy wasn't flying ข้อสุดท้าย Oh my goodness ตัวแตกเลยแต่ว่ากลับมาใหม่ได้ Okay the boy's mom wasn't cutting The boy's mom weren't cutting his hair The mom wasn't cutting his hair. The mom ก็คุณแม่คนเดียว wasn't cutting his hair ถูกต้องครับถูกต้องเก่งมาก ทีนี้เราจะสร้างลองดูประโยคนี้นะลองสร้างประโยคเหล่านี้เป็นประโยคปฏิเสธนะประโยคหน้าพอนะครับประโยคหน้าพอโอเค water was cold ประโยคนี้ถ้าเราจะสร้างเป็นประโยคปฏิเสธต้องทำยังไง the water ทีเชอร์เมื่อกี้หลุด เข้ามายัง เข้าแล้วครับ ลองสร้างประโยคเหล่านี้เป็นประโยคปฏิเสธให้ทีเชอร์หน่อย water was cold ถ้าจะสร้างเป็นประโยคปฏิเสธกลายเป็น water was อะไร was cold. was not cold เนอะหรือ wasn't cold Now it is hot. You don't do the second sentence just do the first sentence นะ next one they were hot แสดงว่าถ้าสร้างประโยคปฏิเสธต้องทำยังไง They worked hard. they weren't hot what about this the weather wasn't cold อันนี้เป็นประโยคปฏิเสธ The อยู่แล้ว weather was cold. the weather was cold the weather wasn't cold puppies weren't big สร้างประโยคนี้เป็นประโยคบอกเล่าทำยังไงเอ่ย The puppy was big. The puppies, 2 puppies, 1 and 2. So we have to use were big. Puppies were big. When we talk about past, we use was and were. I was at school yesterday. I wasn't at school yesterday. ถูกต้อง For example, she wasn't at home. She was outside. อันนี้คือประโยคปฏิเสธอยู่แล้ว ถ้าจะบอกว่าเขาไม่ได้อยู่ข้างนอก จะบอกว่าไง She wasn't outside. They weren't at home last week. ถ้าพวกเขาไม่ได้ไปเที่ยววันหยุดจะบอกว่าไง They weren't on holiday. Thank you. They weren't on holiday. สุดท้ายดูตัวนี้นะ memory games there was there wasn't ประโยคปฏิเสธนะ John is little. นักเรียนดูตัวนี้นะ Mr. Slut is back in his office. Mr. Slut is back in his office. He is trying to remember the thing he saw before the bomb exploded at the crime scene. Can you help him? Look at the picture carefully. 40 seconds are
other statement true or false ให้นักเรียนดูรูปแล้วตอบว่ามันจริงหรือเท็จเนาะอ่ะดูรูปดีๆดูรูปดีๆเร็ว Bomb. There's a bomb. There's a bomb. There's a bomb. Bomb. Eat bomb. There's a bomb. จำสิ่งต่างๆบนรูปภาพให้ดีเลยว่ามันอยู่ตรงไหนเร็วว่ามันอยู่ตรงไหน ระเบิด ดูนักเรียนดูเมื่อกี้ห้องเขาเป็นอย่างไรนี่เขาถามว่า there was a flower pot on the table true or false False. นักเรียนดูรูปให้ดีนะเพราะว่าเมื่อกี้นักเรียนไม่ได้จำรูปใช่ไหม ดูให้ดีว่าสิ่งของต่างๆอยู่ไหนนาฬิกาอยู่ตรงไหนหนังสืออยู่ตรงไหน newspaper อยู่ตรงไหนแล้อยู่ตรงไหน กันปืนอยู่บนพื้นระเบิดอยู่บนพื้นแมวอยู่บนพื้นโอ้ยเด็กอยู่บนผนังนาฬิกาอยู่บนผนังหนังสือพิมพ์อยู่บนเก้าอี้หนังสือระเบิดแล้วนะภาพอยู่ด้านล่างเก้าอี้ หมดเวลาคำถาม There was a flower pot on the table true or false True. You're right. It's true. เห็นไหมมันอยู่บนโต๊ะ You are right it's true Next one There was a newspaper on the chair True or false True. หนังสือพิมพ์อยู่บนเก้าอี้ There was a bookshelf below the chair True or false Let me see this. I don't remember. You cannot get back เขาบอกว่าที่วางหนังสือเนี่ยอยู่ใต้เก้าอี้ I don't know. Maybe it's false. True or false False. False You're right This is bookshelf see it's above not below Oh, okay. There was an open window Yes, true. Yeah because the window was open right Yeah. Next one There was a dog under the table No, that's false. There was a cat or a dog False. That was False. You're right it's false There was a cat under the table There wasn't a lamp behind the armchair There wasn't a lamp behind the armchair ตัวหลังโซฟา True or false You're right. It's false. False there was a lamp behind the armchair แต่ประโยคบอกว่ามันไม่มีโคมไฟอยู่หลังโซฟานี้เลยก็เป็นเท็จเนาะ There wasn't a cup of coffee on the table There wasn't a cup of coffee on the table True or false True or false Is it false? I don't know. You're right. It's false. It's false There wasn't a cup of coffee but it's a cup of tea There was a gun on the floor True or Now false we finally noticed it is a gun on the floor. It's true. It's true. Yes, you're right. See, the gun was on the floor. Next, there was a picture hanging on the wall. Oh, that was false. The hacking place was open. It's true or false? False. You're right. It's false. มันไม่ได้แขวนแต่มันตกอยู่เนาะ There was a picture on the floor. Next, there was an open safe in the wall. There was an open safe in the wall. True. That was true. True ใช่ไหมตู้เซฟถูกเปิดใช่หรือไม่
ถูกต้องเก่งมากนักเรียน Have you got any questions No. No. No questions Yeah. Okay very good then so we finish our class and we meet again after New Year Happy Christmas